بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الدرس الرابع, йоьалгӀа урок, الباب الثالث, кхоалгӀа баб فاعل ю. КхоалгӀа дакъа فاعل ю. ТӀаккха لباب فاعل معان كثيرة, فاعل боху беба дуккха маьӀнаш ду, وأشهرها, церах гӀарадаьлларш хӀинца вай хьахор ду, Дала мукъалахь. Дуьххьалера маьӀна المشاركة, мушаракат ду шуна. فاعل боху беба дуьххьалера маьӀна мушаракат. Мушаракат бохург юкъаралла дар, соучаствовать дар боху маьӀна ду. هي اشتراك الفاعل والمفعول به في الفعل. Иза, и мушаракат бохург, фаӀилс, мафӀул бихӀис балхехь юкъаралла дар ду. Цхьана балхехь шиммо соучаствовать дар ду. Мушаракат бохург. نحو جادل أحمد سليما. Ахьмад Салим къовсавелла. ХӀинца и къовсавалар дуй, جادل. Ахьмадигара, Салимигара, шиннигари доьжна шуна. Шиъ и вовшашца къовсавелла. ХӀинца и къовсавалар бохуш йолу действие Ахьмадс йина, Салимс йина. Шиммо бина цара и болх. فالجدال وقع منهما, къовсавалар цара шиннигари а доьжна. Шиннех цхьаъ къовса а велла Ӏийна вац, шиъ и вовшашца къийсалуш ву. والفاعل هو الذي بدأ به. ФаӀил ву-кх шеца и хӀума дӀадолийнарг, ша дуьххьара и болх дӀаболийнарг иза фаӀил ву. كاتب محمد سليما. Мухьаммадс Салимс вовшашка яздина, переписка йина. ХӀокху меттехь вай хьаьвсинчу хенахь и яздар бохуш долу хӀума Мухьаммадс яздина, Салимс яздина. Мухьаммадс Салимига язйиш ю, Салимс Мухьаммадига язйиш ю. Кхин а цхьа хӀума ду шуна. ХӀокху меттехь хӀара كاتب бохучун мафӀулун бихӀ سليما вуй, и Салим мафӀулун бихӀ ду-кх вай. ХӀоккхахь и цуьнан мушаракат маьӀна гучудала, и маьӀна гучудала Ӏакъил хила везаш ву шуна. ХӀинца вай كتب бохучохь, масала, хьовсал, хӀокхе ас كتب бохуш йолу фиӀл дӀаязйо шуна. Хьовсал, كتب أحمد, масала, رسالة. رسالة. ХӀинца хӀокху меттехь كتب أحمد رسالة аьлчи, Ахьмадс яздина кехат. ХӀара мафӀулун бихӀ рисалат ду-кх вай, дуй? И рисалат мафӀулун бихӀ ду. Ну, хӀокху меттехь мафӀулун бихӀ гӀайр Ӏакъил ду-кх хӀара. А вай, масала, كاتب олуш хилчи, كاتب أحمد, أحمد, масала. ХӀокху меттехь ала йиш юй вай гӀайр Ӏакъил мафӀул бихӀ аьлча? Яц шуна. ХӀинца كاتب أحمد رسالة ала йиш юй? Яц. ХӀокхунна мафӀул бихӀ мила хила веза цуьнан мушаракат маьӀна гучудолуш хилча? Хьуна дуьхьал язлуш верг Ӏакъил хила везаш хуьлу-кх, хуьлий тӀаккха? ТӀаккха вай хӀокху меттехь вало везаш верг, масала, زيدا ву. ХӀокхунна фаӀил рисалат мафӀулун бихӀ гӀайр Ӏакъил ду, а хӀокхунниг Ӏакъил ду. Цундела хӀокхунна мафӀул бихӀ Ӏакъил хилар обязательно ду цуьнан мушаракат маьӀна гучудолуш делахь. ХӀунда аьлча Ахьмадс Зайдига язйича, Зайдс обратно язъян Ӏакъил хила везаш ву иза. Кхетий шу? Иштта цуьнан мафӀул бихӀ Ӏакъил хила веза шуна оцу меттехь, цуьнан мушаракат маьӀна гучудала. ШолгӀа маьӀна التعدية, таӀдият ду. ТаӀдият иза переходный хилар, переходность гойтуш ю-кх цо. ХӀинца أفعل бохучунгахь дуьххьалера маьӀна таӀдият дар дарий? فعل бохучунгахь дуьххьалера маьӀна таӀдият дар. А فاعل бохучунгахь дуьххьалера маьӀна мушаракат ду. ХӀара уже второй ду. ХӀоккхахь главный мушаракат ду. ХӀинца ат-таӀдият и бохург хӀун ду? نحو كرم محمد, Мухьаммад комаьрша хилла, я Мухьаммад сийлахь хилла. ХӀинца كرم محمد аьллачу хенахь, хӀара كرم бохуш йолу фиӀл лазим ю-кх иза. Лазим хилар муха гучудолу вайна? ХӀара болх Махьмадехь бисар. Юха فعل бохуш йолу вазангахьа лазим бен хуьлуш яц. Яций? Яц. ХӀинца хьовса, كارم محمد سليما аьлча, Мухьаммадс Салим комаьрша вина. Салимс Мухьаммад комаьрша вина. ХӀоккхахь шимма вовшийн комаьрша вар ду. Кхеташ дуй вай? Шимма вовшийн комаьрша вар. ТӀаккха хӀинца хӀокхо делла маьӀна хӀун хуьлу? ХӀокхо хӀокху меттехь лазим хилчи, فاعل тӀедаьллачу хенахь цуьнан мафӀул бихӀ цо хьаэцна хилчи, цо делла долуш долу маьӀна таӀдият маьӀна ду шуна. Кхеташ дуй вай? ХӀинца хӀокху меттехь Мухьаммад, Салимс вовшийн комаьрша вар бохуш долу маьӀна и далахь, иштта оцу маьӀнайций хилчи, цо хьалуш долу маьӀна таӀдият ду, хӀунда аьлча и вовшашций комаьрша варций гучудолуш ду цуьнан мафӀул бихӀин болх тӀекхаьчча хилар. И таӀдият ду шуна. Кхеташ дуй? Мушаракат маьӀнайций таӀдият гучудолуш ду цуьнан. Мушаракат маьӀнайций а. Кхийтина шу? Аса мотт мега хӀинца, масала, цхьаволчун, хӀоккхахь мушаракат хӀунда ца аьлла? Мушаракат хӀоккхахь хӀунда ца аьлла? ХӀокхо хӀара лазим йолуш йолу фиӀл оцу фаӀала тӀеэккхича цо мутаӀадди йина, оцу мушаракат маьӀнайций мутаӀадди йина дела, цундела ца аьлла цунах. Кхеташ дуй шу? Разный хилар. КхоалгӀа маьӀна ас-сайрурат ду. Сайрурат бохург вай хӀинццалц ма-аллара цхьана хьолера кхечу хьоле далар, превращение иштта маьӀна ду. نحو عافاك الله. Дала гӀола йойла хьуна, Дала маршалла дойла хьуна. Цамгар йолчуьнга олу-кх вай, цомгуш волчуьнга олий? عافاك الله аьлча. أي صيرك ذا عافية. Дала хьо войла, хьайна дарба хилла, хьайна могушаллин гӀолай хилла войла хьо. ТӀаккха цо сайрурат маьӀна гойтий эццехь? Цкъа цомгуш ву иза. Цомгуш волчуьра таваларе хьаваьлча, сайрурат гойтий цо? Цхьана хьолера кхечу хьоле волуш ца хуьлу иза? Во, цундела عافاك الله аьлчи, сайрурат. Цо оцу меттехь сайрурат маьӀна гойту. ДоьалгӀа маьӀна معنى باب أفعل. أفعل бохучу бебан маьӀна хуьлу. ХӀинца فاعل бохучуний, أفعل бохучуний цхьа маьӀна хилар гойту-кх тӀаккха цо. ХӀинца оцу فاعل бохучун أفعل вай маьӀна ду аьлчи, فاعل бохучуний, أفعل бохучуний шинний цхьа маьӀна хилар гойту цо. نحو واليت الصوم وتابعته аьлча. أوليت وأتبعت بعضه بعضا аьлча. واليت الصوم, ас марха лаьцна, وتابعته, кхидӀа и марха лоцуш, кхобуш ву боху маьӀна ду. أوليت, хӀинца вай иштта أوليت аьлчи, واليت аьлчи шинний цхьа маьӀна ду-кх. Марха лацар, марха лаьцна кхидӀа кхобуш Ӏар. Иштта цхьатерра маьӀна хила йиш ю. Кхетий шу иза? ПхоьалгӀаниг معنى باب فعل. فعل боху бебан маьӀна хила йиш ю. نحو ضاعفت الشيء. Ас цхьа хӀума яйина. فاعل баб ю-кх иза. ضعفته аьлчи, ас и хӀума яйина. Шинний цхьа маьӀна ду. Иза пхоьалгӀа маьӀна ду. ЯлхалгӀаниг معنى أصل فعله المجرد. Цуьнан муджаррад йолуш йолу фиӀлан асли маьӀна хила йиш ю. نحو سفر سافر. ХӀинца хӀара سافر فاعل баб ю-кх вай. ХӀокхунна маьӀна хила йиш ю-кх цуьнан фиӀлан, цуьнан муджарради аслехь долуш долу маьӀна. سفر бохучун долу маьӀна ю-кх, шинний цхьатерра маьӀна ду. Иштта маьӀна хила йиш ю. سفر аьлча некъа ваьлла, سافر аьлча некъа ваьлла, некъахо хилла. شهد шахӀада, шинний а цхьатерра маьӀна ду. Иза ялхолгӀа маьӀна дара. والحمد لله رب العالمين.